Let's cook pork menudo with chicken liver. Dog, ahos, bombay, pepper, atay, ju baboy, ju carrot, ju tatatas, go! Painit og kalaha. Butang og patatas. Painit iprito. Sunod iprito ang carrots. Sunod iprito ang halfo. Sunod iprito ang atay. Hantod mainani ang color o. Inani ba? Kana brown. Sunod iprito ang baboy. Kulat mainani ang color. Murag color sa imong bogan. Ay, sorry. Ana, ipa-brown dayon pagkahuman butang sa ahos. Pagkahuman butang sa bombay. Ito og bombay hantod nga mo awas yung kalag. Dayon ibutangan na nako og kanang tomato paste and tomato sauce. Ayan, then butang to ang katong iyang binabaran. I-marinate, then butangan po og tubig kay para mo humok ang baboy. Then butangan og pork cubes, butangan og bay leaves. Dayon oyster sauce. Then okay yun kay para mo lami. Dayon butangan po din nato og sugar kay ron mo balance ang iyang lami lasa. Then takluban aron maluto ang baboy din ibutang din tong pinirito nga patatas, pilpul og carrots, dayon isagol i-mix. Dayon hulatan na namang maluto, pagkakalon din ibutang na po dayon ang fried food nga atay og ang hotdog. Dayon butang og bell pepper, then hulatan na nimo pila ka minuto, dayon luto na. Okay na to. Kaon na ang mga pores. Let's eat. Yalla.